Imeɣrasen n tlelli bdan ɣellin di tegnit n lḥerma di yebrir, mačči kan tefsut n 80 neɣ tefsut taberkant, imi ula di yebrir n tegrawla n 54, aṭas n wid yefkan lerwaḥ-nsen akken ad thennin wiyaḍ, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, am Ḥemmadi Muḥend Ssaɛid, taddart Ibuyesfen, tɣiwant n Buzgan, yufi-d ad tettwahegga yiwet n tejmilt ass n ssebt deg usalay n Medduḥa di temdint n Tizi Wezzu. D yiwet n tegnit i d-ḥeḍren aṭas n yemdanen, gar-asen imanaɣen iqdimen, tawacult n tegrawla, tawacult-is, akk d imḍebbren n ddayra n Buzgan akked tɣiwant n Buzgan. Ayen i d-yerran s waṭas lwelha, d awal i d-tewwi Baya, yelli-s umeɣras Ḥemmadi Muḥend Ssaɛid, i yecfan i lbaṭel i sɛeddan iserdasen irumyen ɣef twacult-ines, ɣef akken tella meẓẓiyet. Cfiɣ ɣef asmi i ɣ-sseɣlin axxam, nekni nruḥ ar Uwrir, ar Qwaji. Cfiɣ ɣef asmi i d-ruḥen lɛesker bac ad awin yemma. Kksen-as i gma deg uɛrur-is. Wwin-aɣ umbeɛd s xwalti. Fell-asent yeɛfu Rebbi, ula d nettat d timjuhad, ḥebsent ula d nitenti, xalti Faṭima, xalti Yamina. Jeddi, ad t-yerḥem Rebbi, yedda ar lḥebs, yerna mmi-s xali Sliman, 20 sna deg leɛmer-is, nɣan-t zdat yemma, yelka txerrubt. Nekkni nesserwel-aɣ xalti Faṭima, xalti Yamina ar Muya, à la famille Sid Ɛli. Lḥaṣun anda nruḥ, ɛuzzen-aɣ lɣaci. Gma Malek yemmut 3 ayyam mbeɛd, d'un choc émotionnel. Kksen-as-t-id ɣef uɛrur-is ijɛer. Yemmut 3 ayyam mbeɛd, ur yehlik, ur tufiḍ d acu. Syin i wwin nruḥ ar Yillulen. Asmi newweḍ ar Yillulen, yettruḥu baba, ad t-yerḥem Rebbi, bac ad aɣ-id-iẓer. Yemma ur teẓra, yemma tella di lḥebs, umbeɛd yessufeɣ-itt-id baba, yewwi-tt ar At Ɛica. Di At Ɛica srewlen-tt-id xwali At Deḥman. Donc truḥen ar ɣur-neɣ ar Yillulen. Asmi newweḍ ar Yillulen, qqar-as i baba, amek akka sin warraw-iw llan, Naṣer, ad t-yerḥem Rebbi, yesɛa ḥaca 6 cchur. Mi sin llan, Malek u Racid, yeqqar-as ǧǧiɣ-ten i xalti-s Faṭima. Asmi dayen mkul ma ad d-iruḥ, terreẓ aqerruy-is, yenna-yas i Malek yemmut. Yemma-agi meskint temmeɣ ad twet baba. Tenna-yas txedɛeḍ-iyi, tenɣiḍ-iyi mmi. Tewwiḍ-iyi ɣer lgirra, ɣer uxxam baba, mmuten sin n warraw n gma. Ini-as nekkini, Malek, 3 snin deg leɛmer-is, nekki arraw-iw d widak n yesɛan 18, 20 sna, i neḍleɣ kul ass s lqecc-nsen, ini-as nekk d widak i d arraw-iw, wamma Malek meẓẓi. Donc, nekk bɣiɣ ad wen-id-iniɣ, si c'était à refaire akken qqaren Iṛumyen, on le refera. Axaṭer tameqqranit ur tt-nqebbel ara. Ad nemmet ɣef lḥeqq. Ad nemmet ɣef la dignité. Donc, baba, ad t-yerḥem Sidi Ṛebbi, ad yerḥem Ṛebbi akk ccuhada, ad yesseɣzef Ṛebbi leɛmer n lemjuhad i d-iṛuḥen, fkan-aɣ-id tarix n widak yemmuten ur ten-nessin ara. On a manqué. Deg wawal i d-yewwi, yewɛed ccaf dayra n Buzgan akken yiwen usaru i d-ihegga usalay n Medduḥa ɣef umecwar umeɣras Ḥemmadi Muḥend Saɛid, iwumi ssawalen Muḥend Saɛid At Mesɛud, ad t-id-sɛeddin i yinelmaden deg uɣerbaz n tɣiwant n Buzgan. I tama-s, aselway n tɣiwant n Buzgan yewɛed akken ad d-iheggi tadrimt i ilaqen i leqdicat icudden ar umezruy, ladɣa imekwan anda ɣlin imeɣrasen. Ad d-nesmekti kan, Ḥemmadi Muḥend Saɛid ilul deg useggas n 1917 u yeɣli di tegnit n lḥerma ass n 12 yebrir 1957, rrif n taddart n Yiɣil, rrif n wemkan iwumi qqaren Ɛesla. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.